E reunion publico den Parlamento pa trata presupuesto supletorio a cuminsa. Tur nuebe minister ta sinta den sala di Parlamento pa defende nan maneho y pa contesta posibel pregunta di parlamentario. Ta mustra cu pa algun dia, gobernacion y Parlamento lo ta plat, dedica totalmente na tratamento y en busca di aprobacion pa e presupuesto 2014 ainda di gobierno. Presupuesto 2014 ta keto bay den Parlamento, ora cu nos ta riba penultimo luna di aña aki. E fraccion mas grandi den Parlamento, henter asunto aki tabata innecesario. P'esey mes mi pregunta tabata si henter discusion, henter pleitamento, si bo kier yam'e, e KB, cu tur esey tabata necesario. Tur loke nos a hasi awe, nos tabata sa, nos tabata anticipa riba dje, esey no ta kita cu nos tin asuntonan pa atende, nos tin cu pone finanzas back den balansa, nos tin cu sigui crece economia, pero henter discusion, KB y tur loke rond dje no tabata necesario. Si bo aki e rapport di CFT a produci, nos por hasi di dialogo cu algo cu normal bo ta hasi y cu e aki no a sucede. Sin embargo, e fraccion mas chikito den Parlamento ta convenci cu cambio no tabata necesario pa awor nos un presupuesto mucho mas realistico y manehabel. Awor cu netamente diferencia di opinion entre Reino Hulandes y Aruba ta cu e presupuesto no ta hopi no ta realistico, pero tambe no tin un meerjarenbegroting, dus no tin un meerjarenplan, prognose den dje, y e presupuesto 2005 y esun awor cu nan coregi di 2004 tin un diferente scenario nan di con nos ta bay ja deal cu diferente problemanan pa loke ta trata presupuestario di pais Aruba pa e proximo aña te 2018 minimo. Dus sowieso awor CFT lo tin un rol pa hunga den esey. Di otro banda, gobierno di Aruba tin basta tempo cu ta papia di loke nan ta yama un fiscal council, cu den concepto ta un otro bachi pa introduci un CFT y nan ta bisa cu nan kier introduci esaki otro aña, mas tende esey na cuminsamento di aña pasa caba. Awor cu nos ta na fin di 2014, mi no a ningun concepto di ley budget ainda, nos lo wak ki den ki forma esey lo bin. Un cos sigur, sea bo ta AVP of MEP, pero henter tardamento aki, secuestro di nos presupuesto, tin tur hende cansa y demotiva. Ta necesario pa keda cla cu e pagina aki di nos historia politico pa nos por sigui padilanti. Mi mes ta calcula cu despues di esaki no tin motibo mas pa gobernador keda sin firma, mi ta calcula, mi no tin tur informacion ainda, pero manera cu ta mustra awor aki nos tambe caba cu e pesadia aki na cu a culmina den welga hamber, cu a culmina den parti di KB pa loke ta trata 2014. Ainda ta keda naturalmente riba mesa 2015, bo con bay bin wak. Corsou ayera a aproba su presupuesto 2005. Sint Maarten a aproba su presupuesto 2005. Hulanda tin di aproba caba. Aruba ta e unico cu no a yega Parlamento. Pero nos tin tur confiansa, especialmente den minister di Finanzas, señor Bermudez, cu e bay cumpli cu e termijn, e tijdspad cu e mes a stipula pa mand'e Parlamento y pa esey tambe bira ley pronto. E nivel di Parlamento durante e tratamento di presupuesto supletorio aki toch ta abou y e tema di cual politiconan a debati riba dje ta hopi varia, pero casi nada di presupuesto mes. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E parlamentarionan di oposicion a keha bastante riba e tempo cu nan a haya pa por hiba palabra den Parlamento. Presidente di Parlamento a fiha 30 minuut den prome rond y 5 minuut den di dos rond. Presidente di Parlamento a bisa di a yega na e tempo aki, tumando e prome reunion como experiencia.